Lanao Central Public Market. Sir, bintahan kita prutas. Hello, good morning. Lanao Central Public Market. Thursday morning. Lima. Kulunggong, asikandalo, takitak, gasgasan, kumbunay kapot, balikaskas, korkoti. Lanao Central Public Market. Ha? Ano nakita yung difference? Ano yun? Hello. Hello. Morning. Morning. Idol! It's my idol! Sir, fruits. Hello. Morning. Chicken. Rubber. Tilapia. Tilapia. Sir. Tilapia. Good morning. Tilapia. Nasa ba? Still fresh. Hello. Eating fresh isda. Hello, vlogger. Hello, how are you? Say hi. Hi. Room. Rice. Rice is nice. Masarap, masarap. Ang BTG Amerikano. Masarap, masarap. Hi! Hello! Hi! Ganda ko dyan, ah. Thank you. Magandang umaga. Babay mo dyan. Boss!